Ивгъуыд фӕлладуадзӕн бонты Дзӕуджыхъӕуы аэродромы ӕрӕмбырд сӕдӕгай адӕм. Хуымӕтӕджы нӕ, иууылдӕр зӕрдиагӕй ӕмӕ ӕхсызгонӕй бакастысты парашютистты ӕмӕ иттӕг фӕлтӕрдджын тӕхджыты арӕхстдзинадмӕ. Цъӕх арвы тыгъдады уыдон равдыстой уӕлдӕфон программӕ. Ахӕм хуызы Цӕгат Ирыстоны сбӕрӕг кодтой Уӕрӕсейы уӕлдӕфон флоты бон. Кадджын мадзалӕн ӕвдисӕн фӕцис не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Папа еще один прыгнул. Уӕлдӕфон авиаци у ӕфсады дӕлхайӕдтӕй иуыл ахсджиагдӕр. Уымӕ гӕсгӕ парашютисттӕ сарӕзтой сӕ арӕхстдзинӕдтӕ ӕвдисӕн программӕ. Фӕсивӕд парашютимӕ гӕпп кодтой, куыд Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы, афтӕ уӕлдӕфон-десантон ӕфсады ӕмӕ ӕфсӕддон-уӕлдӕфон тыхты тырысатимӕ. Ирон цӕргӕстӕ 1300 метры бӕрзӕндӕй куыд рапӕррӕст кодтой, уый фенгӕйӕ бирӕты зӕрдӕтӕ ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕй байдзаг сты. Афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ дам адӕймаг парашютимӕ куы рагӕпп кӕна, уӕд ӕппындӕр ницӕмӕй уал тӕрсдзӕн. Тынг рӕсугъд ӕмӕ цымыдисаг у, фӕлӕ парашютимӕ рагӕпп кӕнынӕн стыр ныфс ӕмӕ лӕгдзинад хъӕуы. Дӕсныйадӕвдисӕг программӕйы уӕлдай ма уазджыты барӕвдыдтой тӕхджытӕ уӕларвы куыд зилдух кодтой, уымӕй. Ӕппӕтӕй цымыдисагдӕр уыд реактивон хӕдтӕхӕг Л-9. Тӕхджытӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад, алыхуызон техникон элементтӕ ӕмӕ зынуӕларвон фигурӕтӕ. Ӕмӕ кӕд авиацийы службӕгӕнджытӕн сӕ ӕрвылбоны архайд у, уӕд ӕрбацӕуджытӕн та цымыдисаг равдыст. Арвы тыгъдадмӕ стахтысты хуыздӕрты хуыздӕртӕ, нӕ республикӕйы граждайнаг ӕмӕ ӕфсӕддон флоты тӕхджытӕ. Надо просто сесть в самолет один раз попробовать. Хӕдтӕхӕгыл иу хатт дӕр куы атӕхай, уӕд дӕм цы ӕнкъарӕнтӕ фӕзынд, уыдоны тыххӕй ирддӕрӕй радзурдзынӕ. Фыццаджыдӕр зӕххыл нӕ уыдзынӕ, фӕлӕ уӕларвыл, алцыдӕр у рӕсугъд. Уымӕй уӕлдай ацы машинӕ иу къухӕй скъӕрӕн дӕр ис. Тӕхджытӕ парашютимӕ чи тӕхы, уыдон дӕр сӕ куыстыл тынг ӕнувыд сты. Кӕсдзыстут, уӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ куыд акалдзысты, уымӕ. Бӕрӕгбонмӕ ссыдысты, растдӕр зӕгъгӕйӕ та хӕдтӕхӕг СП-ӕртыныл ӕрбатахтысты Цӕцӕны республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Уый фӕстӕ та арв иу кӕронӕй иннӕмӕ басгӕрстой планертӕ, уый та хӕдтӕхӕг АН-дыууӕйы ӕххуысӕй. Планер-иу ӕмбӕлгӕ бӕрзӕндмӕ куы систа, уӕд-иу ӕй суӕгъд кодта ӕмӕ-иу йӕхи бынмӕ ныццавта. Афтӕ кӕрӕдзийы ивтой. Фенӕн дзы уыдис Бланик Л-13, сӕрмагонд ахуырадон планер. Авиацийы ма йӕ хонынц Спарка. Советон Цӕдисы рӕстӕджы йӕ балхӕдтой Чехийы, уӕдӕй абонмӕ дӕр дзы пайда кӕнынц. Иннӕ ахуырадон планертӕй ницӕмӕй хицӕн кӕны, бынат дзы ис дыууӕ адӕймагӕн. Сӕ иумӕйаг уӕз хъуамӕ 300 килограммӕй фылдӕр ма уа. Ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ хынцгӕйӕ планер стӕрӕн ис цалдӕр мин километры бӕрзӕндмӕ. Уӕд йӕ бон у дыууын аст километры фӕтӕхын. Уӕлдӕфы вӕййы ӕхсӕз сахаты бӕрц. Уӕлдӕфон бӕрӕгбонмӕ зӕрдиагӕй кастысты кадджын уазджытӕ дӕр, уӕлдӕфон флоты ветерантӕ. Бедойты Руслан йе фсӕддон фӕндаг райдыдта курсантӕй. Йӕ фӕлтӕрддзинадӕн ын стыр аргъ кодтой. Ссис Карпаты цур ӕфсӕддон змӕлды авиацийы командӕгӕнӕг. Йе фсӕддон интернационалон хӕс ӕххӕст кодта Йемены ӕмӕ Египеты. Уӕрӕсейы ӕфсӕддон уӕлдӕфон тыхтӕн фӕлӕггад кодта 30 азы. Ирыстон хуыдтой мӕнӕ тӕхджыты республикӕ. Уый тыххӕй ма бирӕтӕ дзы службӕ кодтой ӕмӕ равдыстой сӕхи хъӕбатырӕй. Ӕрмӕст Советон Цӕдис хъӕбатыртӕ Ирыстонӕй сты иумӕ ссӕдз. Ӕмӕ абоны фӕсивӕд дӕр тырнынц уырдӕм ӕмӕ сӕ къухы бафтӕд. Уӕлдӕфон ӕфсадмӕ бар чи нӕ дары, уыдонмӕ афтӕ фӕкӕсдзӕн, ӕмӕ авиацимӕ хауынц ӕрмӕстдӕр хӕдтӕхджыты ӕмӕ планерты пӕрӕстытӕ ӕмӕ парашютимӕ гӕппытӕ. Уый стыр рӕдыд у. Ӕфсады ацы дӕлхайадмӕ ма хауынц мингай граждайнаг хӕдтӕхджытӕ дӕр. Уыдон та ӕрвылбон дӕр адӕмы хӕццӕ кӕнынц иу горӕтӕй иннӕмӕ. Иу бӕстӕйӕ ӕндӕр бӕстӕмӕ. Чи сыл кусы, уыдон та цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнынц сӕ удтӕ ӕмӕ се нӕниздзинад сӕ къухты чи бавӕрдта, уыцы адӕмы. Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Гӕбуаты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.